Assalamualaikum sahabat muslim, selamat datang di Cahaya Malam channel. Thanks for clicking this video. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Aktifkan juga notification bellnya. Di video kali ini aku mau ngasih informasi tempat belanja murah real di dekat Masjidil Haram. Di video sebelumnya sudah pernah aku spill ya, namun durasinya terlalu pendek. Jadi biar lebih jelas aku bikin lagi video yang durasinya lebih panjang. Setelah selesai jamaah sholat asar di dekat Ka'bah, Ka aku mau eksplor tempat belanja murah dekat Masjidil Haram. Aku dapat info dulu sebelum berangkat umroh, jadi aku tuh sering buka-buka video YouTube gitu kan ya, cari-cari informasi. Nah, di konten itu dijelaskan ada toko yang murah yang jual barang-barang souvenir serba tiga real gitu guys. Jadi penasaran dong seperti apa tokonya, kalau di Indonesia kan ada toko serba lima gitu kan ya ini di Arab Saudi pun ada toko serba tiga rial guys Dalam hati masa iya sih di Mekah jualan souvenir tiga rial Kalau dirupiahkan kurang lebih Rp ribu rupiah lah ya kursnya Nah untuk mengobati rasa penasaranku Aku ingin membuktikan kebenaran informasi yang aku dapatkan itu guys Selesai sholat di pelataran Ka'bah, aku keluar melalui pintu King Abdul Aziz Gate. Pintu ini tuh kalau kita lurus terus Yang akan kita jumpai pertama adalah WC3 dekat Zamzam -zam Tower ya guys Ini kalau kita ke kanan akan menuju pintu 79 Pintu King Fahad Gate Jadi di Masjidil Haram ini tuh pintunya banyak banget ya sahabat Petunjuk Tumas A itu artinya petunjuk ke tempat Sa'i ya guys. Jadi yang sedang umroh itu nanti dari tawaf itu bisa langsung menuju ke tempat Sa'i gitu ya. Di Masjid Nabawi pun juga banyak pintunya, cuman kalau di Masjidil Haram lebih sulit dikenali buat yang baru pertama kali ke sini gitu ya. Di Masjidil Haram kurang lebih terdapat 45 pintu biasa Namun secara keseluruhan Total akses menuju wilayah Kaabah bisa mencapai 120 akses Wah wow, Masya Allah ya Di Masjidil Haram tuh seringnya misal kita masuk melalui pintu King Abdul Aziz Gate, Pas pulangnya pintunya ditutup Jadi kita harus cari pintu yang lain Nah disinilah yang sering membuat jemaah umroh tersesat atau nyasar Karena ketika keluar dari masjid Posisi latar gedung yang ada di luar sudah berbeda, jadi itu yang sering membuat kita bingung, ya guys. Terkadang kita juga bingung menemukan pintu keluar yang lain. Oleh sebab itu, ketika di tanah suci, jauhi sifat sombong, hindari perkataan, "Ah, gampang di situ doang, ah, aku bisa kok sendiri." Harusnya kita lebih banyak istighfar biar terhindar dari sifat sombong, ya sahabat. Setelah keluar dari pintu King Abdul Aziz Gate, kita akan langsung melihat WC3. WC3 ini merupakan tempat paling romantis di Masjidil Haram. Tempat ini tuh biasanya dijadikan titik kumpul untuk janjian atau ketemuan dengan rombongan maupun pasangan atau keluarga. Karena lokasinya strategis dan mudah dihafal, berdekatan juga dengan hotel tempat jamaah umroh menginap di kawasan Ajiat. Di sebelah kanan WC3, ada Zamzam Tower yang merupakan ikon Masjidil Haram. Ada jam raksasanya di puncak Zamzam Tower ini. Untuk lokasi toko murahnya itu berada persis di belakang WC3. Ini kita melewati jalan kayak gang gitu, ya guys. Lurus saja mengikuti jalan ini sampai kita menemukan tulisan "Al Sofwa Towers Hotel". Ini merupakan pasarnya jemaah umroh yang menginap di Hotel al Sofah ya guys Ini kita sudah sampai di depan pintu al Sofah Towers Hotel ya guys di sini agak ramai ya karena ini merupakan akses jalan pintu keluar masuk menuju ke Hotel Al Sofwah ya. Nah, langsung saja kita masuk menuju Al Sofwah Towers. Ketika memasuki Al Sofwah Towers, ya ini kita akan langsung bertemu dengan tangga eskalator ya guys. Kita langsung saja naik ke atas guys melalui tangga eskalator ini biar nggak capek dong ya. Di dalam sini pertokoannya lumayan banyak ya. Ada juga money changer atau eh kalau di sini biasanya dikenal dengan sebutan money exchange gitu ya. Tempat penukaran uang asing. Jadi kalau mau tuker duit eh, dari rupiah ke real misalnya, uang real udah habis, jangan khawatir guys. Di sini banyak penukaran uang asing gitu ya. Untuk penukaran uang asingnya itu kita pilih tangga eskalator yang ke bawah tadi ya guys Ke bawah lalu ke kiri kalau nggak salah ya Nah ini kita sudah sampai di pertokoan Al Sofa Tower sini guys Banyak sekali di sini toko-tokonya Kalau sudah sampai di lantai atas ini kita ke kanan sedikit lalu lurus saja ya Di sini banyak sekali toko-toko cindera mata ada toko pakaian, parfum, perlengkapan sholat, makanan, perhiasan, sendal pun ada, ya guys. Jadi, buat kamu yang kalau ke masjid terus sendalnya hilang, gak usah khawatir, tinggal beli saja di sini, ya. Hitung-hitung buat kenang-kenangan dari Mekah, gitu ya. Ini buat emak-emak, ibu-ibu yang mau ke sini siapkan duit yang banyak ya pasti lapar mata ini mau diborong semuanya ya buat oleh-oleh keluarga tercinta di rumah. Di sebelah kiri kita masih ada tangga ke lantai atas lagi ya guys. Jadi banyak banget tokonya yang ada di sini ya. Ini banyak gamis-gamis di sebelah kanan kita ya guys. Gamis buat ibu-ibu ini ya. Masya Allah banyak sekali dan ini toko sendalnya guys jadi bisa beli sendal di sini ya Nah pas di depan toko mainan tuh ada kayak mainan yang lucu banget ini ya kita sempatkan buat nonton dulu buat hiburan ya guys <guluh> dan aku nyempetin dong berhenti buat lihat dulu sebentar pertunjukan ini karena lucu banget ya guys Dan alhamdulillah akhirnya ketemu dengan toko Fatima Shop yang jual oleh-oleh serba 3 real. Jadi di Fatima Shop ini semua barang yang dijual harganya serba 3 real ya guys. Ya, di sini ada peralatan sekolah, hiasan dinding, tasbih, bros, gantungan kunci, mainan anak, dan masih banyak lagi yang lainnya. Pokoknya tinggal pilih borong semuanya ya guys. Buat kamu yang mau umroh, sempatkan mampir ke sini ya untuk belanja oleh-olehnya. Meski harganya murah, jika oleh-oleh dibawa dari Masjidil Haram, tentu ada kesan tersendiri yang istimewa dong ya. Selamat berbelanja oleh-oleh murah serba tiga real. Semoga infonya bermanfaat. Sampai jumpa di Baitullah. Thanks for watching.